Maka hadirin sidang jamaah nyang Jumat nyang dirahmati Allah, lôn khatib mengajak kepada droen mandum neukab mumat beukong teungku bak akidah nyang beutôi. Akidah Ahlussunnah Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Toh bukti bahwa nyang beutôi Ahlussunnah wal Jamaah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah? Peugah lé Rasulullah, "Latuftahannal Qustantiniyah." Sungguh Konstantinopel akan ditaklukkan. "Fala ni'mal amiru amiruha." Sigét-gét panglima, sehebat-hebat panglima, sebaik-baik panglima, panglima yang menaklukkan Konstantinopel. "Wala ni'mal jaisu zalikal jais." Sigét-gét teuntara, yaitu teuntara yang menaklukkan Konstantinopel. Soe nyang menaklukkan Konstantinopel? Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih, ureuëng penganut mazhab Hanafi dan penganut akidah Maturidi. Soe nyang menaklukkan Baitul Muqaddis? Baitul Muqaddis ditaklukkan, direbut kembali oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Soe Salahuddin Al-Ayyubi? Ureuëng nyang penganut mazhab Syafi'i dan ureuëng nyang berakidah Ahlussunnah Jamaah Al-Asy'ariyah. Nyoe bukti kebenaran tu. Bék klaim. Nyoe taklaim barangkasoe jeuet taklaim. Ka seb teungku pertumpahan darah di Aceh dengan konflik Aceh yang berkepanjangan. Maka kepada teungku-teungku keuchik, teungku imum nyang na lam gampông, apabila na pengajian-pengajian hana sesuai dengan peue nyang ka geufatwa lé MPU Aceh, tôb. Hana beurani neutôb, neujak u Lueng Batan, ya ulôn, jeuet lôn tôb, ilôn na cara droe lôn jalan tôb. Ka seb pertumpahan darah 32 thon nyoe. Bék lé ciptakan beunih-beunih konflik di Aceh. Ka seb. Sidang jamaah rahmati Allah, mudah-mudahan dengan meutamah usia geutanyoe, meutamah taat geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, tuba liman tala umruhu wa zada ta'atuhu. Alangkah bahagia bagi ureuëng-ureuëng nyang meutamah panyang umu, meutamah taat gobnyan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Akhirnya, marilah sidang jamaah Jumat rahmati Allah, sisa-sisa umu nyang ka neubri lé Allah kepada geutanyoe, nyang keumatian nyoe merupakan rahasia Allah hana tatujan lé geutanyoe. Marilah dalam suasana bermacam wabah bala taun penyakit yang terjadi di seluruh dunia, tameulakée bak Allah, mudah-mudahan geutanyoe beuseulamat daripada taun-taun nyan, dan yang sangat penting teungku, beuleubeh ya dikeue Allah daripada ya dikeue taun nyan. Karena nyang peugét corona Allah, teuntée saja geutanyoe tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék ngon gara-gara corona nyoe meumeuseujid soh, teumpat-teumpat ibadat hana meunan. Nyang na tadeungoe-deungoe geutanyoe biasa meuseumayang watée ciret, meuratéb watée geumpa. Ciret jameun nyang keunong peunyakét taun jameun. Watée ka keunong peunyakét taun, maken le ureuëng lam meuseujid. Tapi taun lawét nyoe laén lom jih, ureuëng jak u meuseujid ikab. Lakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék ya nyan makhluk Allah, geutanyoe makhluk Allah. Allah nyang bri taun nyan, Allah nyang akan pinah taun nyan. Mudah-mudahan apabila geutanyoe taat, taun akan gadôh. Pakon meurajalela taun? Karena geutanyoe hana taat. Jadi taat nyoe keuh nyang merupakan ubat nyang paling ampuh untuk membunuh bermacam-macam virus taun, termasuk di dalamnya yaitu corona.